Society for Prevention of Cruelty to Animals para Wednesday din Dimapur laga supermarket jaga te galat tarika para kuta bikri kuria opor surprise checking jaise. SPCA para itu surprise checking do Dimapur Municipal Council aru Dimapur Police logo mili kena kurishe. Surprise checking kuria homoi vendors khan ke warning janaishe, rasta aru bazar khan te khula khuli kuta bikri nakuribole. SPCA aru janaishe, kuta judi kunba manu kuta ke bosta bhitor te bandi kena bikri kuri dhurile, tai khan opor fine lobo aru jail te bi halibo. Itu sat sat SPCA para kuta ke bi chini lobo. Society para aru janaishe, itu surprise checking do hodai chuli thakibo. Janta khan ke bi judi kunba manu laga itu galat tarika para bikri kuri thakile, SPCA ke khobor janai dibole koi kena anurodh kurishe. SPCA laga helpline number to 7977402656 ase, aru ekta to 8837493971 aru 9884993292 ase. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.